Indonesia berhasrat untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa bangsa-bangsa bersatu, bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang ketujuh. Sebagai bahasa yang sudah ditetapkan di UNESCO, bahasa Indonesia kini menjelma menjadi bahasa yang setara dengan bahasa-bahasa lain di dunia. Bahasa Indonesia semakin jauh meninggalkan bahasa Melayu, yang merupakan akar bahasa yang dibawa oleh bangsa Austronesia. Bahasa Indonesia kini bukan hanya sebagai bahasa persatuan nasional, namun sudah menjadi bahasa dunia yang dipelajari di mancanegara. Bahasa Indonesia juga terus berusaha meningkatkan kualitas bahasa, hingga bisa menjadi bahasa ketujuh di Perserikatan Bangsa-Bangsa. Dari sisi linguistik, bahasa Indonesia memiliki karakter bahasa yang sudah jauh melampaui bahasa induknya, yaitu bahasa Melayu. Karakter bahasa Indonesia dan bahasa Melayu memanglah memiliki kemiripan, namun kedua bahasa ini juga punya persamaan, tetapi memiliki arti yang berbeda. Jika bahasa Indonesia sudah diakui dunia, maka selangkah lagi bahasa Indonesia akan masuk ke dalam daftar bahasa ketujuh PBB. Sudah sepatutnya ahli bahasa mendapatkan apresiasi, sebagai bentuk keberhasilan bahasa Indonesia yang setara dengan bahasa dunia. Sedangkan bahasa Melayu sebagai bahasa nenek moyang, makin terjepit dengan keberadaan bahasa-bahasa lain, terutama di Malaysia yang memiliki sistem berbilang kaum. Bahasa Melayu tak akan berjaya, bila sistem perkauman masih menjadi tiang sebagai dasar negara. Ya, tentang sambutan terhadap bahasa Melayu di peringkat dunia, ya khususnya di UNESCO itu. Dalam hal ini, ya, Indonesia berhasrat untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa bangsa-bangsa bersatu, bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang ketujuh. Setakat ini 6 bahasa telah diangkat menjadi bahasa-bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, seperti yang disebutkan oleh Hani tadi. Dan Indonesia berhasrat pada tahun 2045, tak lama lagi, dalam 40 tahun lagi, Indonesia mau merealisasikan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa ketujuh untuk pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Dari satu segi, ia bagus sekali lah. Tetapi mereka menegaskan, ya, saya memetik kata-kata yang digunakan oleh wakil mereka semasa kami berseminar dan bermesyuarat pada tahun 2019, iaitu April di Kuala Lumpur, sewaktu adanya MABIM itu, iaitu mesyuarat tahunan ataupun dui tahunan Majlis Bahasa Brunei, Indonesia dan Malaysia. Mereka berkata mereka mau jalan sendiri-sendiri. Maknanya untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa yang ketujuh di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, mereka tidak mau bekerjasama dengan Malaysia. Mereka mau jalan sendiri-sendiri. Itu kata-kata daripada wakil mereka. Jadi bagi saya, mereka boleh saja melakukannya sendiri, sebab seperti yang dikatakan oleh saudara Hanafi tadi, daripada 300 juta penutur bahasa Melayu di dunia ini, 270 datang daripada Indonesia. Jadi mereka ada kekuatan di situ. Yang kedua, mereka ada legasi budaya semasa. Kita tidak ada. Dan kalaulah betul bahasa Melayu itu nak diangkat menjadi bahasa penting di dunia, pasti mereka yang nak mengangkat itu akan ke Malaysia untuk memastikan kedudukan bahasa Melayu di Malaysia. Jadi mereka pasti akan mendapati ia melekut di tepi gantang di Malaysia. Ia tidak ada legasi semasa. Di Indonesia memang ia ada legasi semasa yang cukup kuat, dan kita dapat lihat
para pemimpin Indonesia semenjak dahulu sampai ke hari ini dan saya kira selama-lamanya akan berucap dalam bahasa Indonesia di Perhimpunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Ya, saya kira 2-3 minggu ataupun beberapa hari yang lepas ada perhimpunan ini. Ya, Perdana Menteri kita berucap dalam bahasa Inggeris, sedangkan Presiden Indonesia berucap dalam bahasa Indonesia. Jadi, saya kira malang sekali lah kalau kita ditinggalkan dalam hal ini. Sebab kita bekerjasama dengan Indonesia untuk membina bahasa Melayu di peringkat rantauan ini. Mengembangkan, mengangkat bahasa, sastra, budaya dan segala warisan negara di peringkat antarabangsa, khususnya melalui kedutaan-kedutaan utama di seluruh dunia. Dan inilah yang telah pun dilakukan oleh negara lain seperti jiran kita Indonesia yang memberikan tugas tanggungjawab negara pada atashe pendidikan dan kebudayaan Indonesia. Maka itu kita dapati yang terkenal, tersohor di seluruh dunia ialah dikatakan Indonesian Studies, pengajian Indonesia. Kerana kerja kuat mereka telah menghasilkan pengiktirafan terhadap pengajian Indonesia. Saya ada pengalaman yang saya kira penting. Saya ditugaskan oleh kerajaan Malaysia sendiri 5-6 tahun dan 2 kali di negara Republik China. Di Beijing Foreign Studies University, tempat saya dihantar itu, sekarang 120 bahasa asing dalam konteks dengan foreign studies, pengajian asing yang diajarkan di negara China. Tetapi tidak pernah mana-mana universiti, mana-mana jabatan pemerintah di sana yang akan menggunakan bahasa asing untuk saluran diplomasi dan sebagainya. Tetap bahasa Mandarin digunakan khidmat jurubahasa yang tidak ada masalah kerana telah dilatih ratusan bahkan ribuan sekarang mahasiswa dan juga peringkat sarjana yang menguasai bahasa asing dengan baik, hingga 100 lebih bahasa asing. Dan apa kesannya kita dapati? Negara China sudah mula menjadi kuasa pertama ekonomi dunia. Pihak jiran kita, Indonesia, lebih laju daripada kita dan berusaha bersungguh untuk memperluaskan bahasa Indonesia. Indonesia lebih laju kerana Indonesia sudah mengintipkan guru-guru bahasa ke Selatan Thai, malah mereka sedang berusaha sekarang ke Kamboja. Dan ini tidak dilakukan oleh kita di Malaysia. Ya, kita mungkinlah berapi-api bercakap, Gapena sendiri minta, ya, tapi Gapena sendiri terbatas kemampuannya kerana dia memerlukan modal besar. Ya, walaupun usaha Gapena tadi sebut Sekretariat Malta Bangsa di zaman Allahyarham Tan Sri Ismail dan ditubuhkan, tapi sekarang Sekretariat Bangsa sudah tak ada lagi. Dan itu Gapena perlu mencari jalan-jalan lain untuk berusaha memantapkan kembali tugas-tugas berkenaan. Satu lagi perkara yang perlu kita sedari juga, Singapura juga sedang berusaha ke arah itu. Ya, bagaimana cara diplomasinya dan politiknya yang berhormat Perdana Menterinya berusaha berucap dalam bahasa Melayu. Dan sekarang ini juga melalui Pusat Bahasa Melayu, melalui Language Center, berusaha mempertingkatkan kemampuan bahasa Melayu Singapura. Jadi ini semua kalau perlu insafi, di Brunei tak ada masalah. Jadi kalau kita tidak berusaha sungguh-sungguh menitipkan, menggerakkan, menggembelingkan semua kedutaan kita atau pejabat-pejabat tinggi kita dalam sebagai agensi yang berfungsi untuk memperluaskan bahasa Melayu, kalau kita tak buat. Bagaimana menurut pendapat Anda jika bahasa Indonesia dipelajari oleh penduduk dunia?